Hijab findó no findó yián añárar choice. Hon Islam foron de onora? Añára hoijjí Islamor mazé Kuran hodé uggúa asé de. Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Añár boinor babote video banai aiccó, AI video generate gorí aiccó. Háidrabador mazé dhoóñr dhoóñr bolod asó, ar Bangladecor mazé beci dhoóñr dhoóñr bolod ókkol asó. Bekkúnore hoóidde zun niki video banaiye. Tuáñra anaçi accíla, anaçi asó, age zaiyóre 100% anaçi tákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Aziyar video maze añí e hotá hoitó saiyum de, hás gorí añárar Háidrabador mastor Zohuruddin sábor fuain suain, maiyafua, morotfua ziba Ubaid hoiyóre asé. Toh Kanada ba hon decót táke, zará scholarship loiyóre Indiattú giyé. Toh tarár kissú video dekkí, zodi añí zedin Indiattú sofor gorí Bangladec aiyír, edin rastar moidde beci duadir moidde ekzone video yián diyé, abar trainottú uthírar oinno kissú báiyainde diyé. Video iín bála gorí fúinni, hás gorí Farhana hoódde maiyafua íbar, ziba mastor Zohuruddin sábor sáhebzadi. Beci afsus laiggé. Añí honíkkare target gorí hotá hoón ba honíkkare toh galagali gorón moksod no. Kintu e hotágan zanai don moksod, ziín onora baire zon, foron, lekáfora gorón, onottú mone hoó de endilla solon. Kintu córiyot loiyóre honó hotábattiri nohoón, yián onorálla bili afiyotor jinis. Onorá personal hone ki gorón nogorón, ba hone lekáfora hoddúr gorón, ze ziyántu faron yíantu nizor koumor bálai gorón, thík asé. Nizor koumore dhoilla bodhoilla hotábattiri hoiyóre ki gorón, oriyaniyotor torof nizon, nangapanar torof nizon, bepordagir torof nizon. Toh yíanor hammán nogoijjón, kiyá Rohingya aijjó eddur beporda ba endilla behaya, becorom, begairot no. Hás gorí Farhana hoódde maiyafua íba ze ekkán hijabor befare hotá hoiyé, yían añí barbar fúinni. Kintu beci afsusor hotá óilde, Ubaid hoódde fua íba, ziba Farhanar bái, aiyóre nizor bóinottú goloti óiye de, yíanor uore mazorot saibó toh bout duror hotá, kintu aiyóre Indiyar de Bangladecor moidde bout boro boro bolod ól asé, giya ól asé, ki ki hoiyóre manúicore galagali cúru goijjé. Yían nosaze, sáhebe elom óile honó ekkán goloti óiye, one expert zará asé, hijabor mutalleka, one onor bóine hotá hoiyé, tóile alem ulamar torof ruju goríyore onottú añár bóine hoiyé de yían hoddúr goloti hotá, ar zodi goloti óigiyoi de óile yíanor moidde maf sóon accíl de, mazorot pec gorón accíl de. Onor bóinor mutalleka zará video banaiyé, ítarar uore kissor ucálon, ítarare galagali gorón, yían no. Ar zará video banar, ítara yó gom gorí kéyal raikkón de ki, maa bóinain beggúnor asé. Toh AI diyóre ze ekkán ze hodin video banaiyóre onora ar ekzonore beizzot goríbar kucíc gorón, córiyotor moidde yían muthó jaiz nái. Onottú zodi maiyafua íbattú ziyán goloti óiye, yíanor mutalleka elóm táke, one maiyafua íbare zodi personal esla gorí faron de óile, toh contact number loiyóre personal gorón, ar no de óile, cúza cúzi mozur uore hotá hoón. Maiyafua íbare dhoilla bodhoilla target goríyore, giya goríyore, hotábattá hoiyóre, beizzot gorón yían ki no? Islame ejazot no de. Hás gorí tagiyir holkullah, maiyafua íbar bibinno azare, bibinno jisimor part ólore nanga gorí, giya gorí, ba dhoilla bodhoilla video ól banon yían muthó jaiz no. Añí maiyafua íbar nombor tuáilam hoyek zonottú, kintu nombor no fai. Toh eçé añí dekí de, báiye maiyafua íbar sófair moidde arek zone galagali gorer. Yían muthó no saze. Ó bái, tuñí zodi añár giya fodde óile, toh tuáñr bóinottú zeddúr goloti óiye, tuáñr bóinor zoriya maf saábo. Toh tuáñra activity goró, giya goró, nizor koumor zeddúr faro eddúr, giya cíkkar moidanor moidde, lekáforar moidanor moidde, taalimor moidanor moidde hédmot goró ba oinno oinno moidanor moidde hédmot goró. Ar Tuáñr personal life, tuáñr personal life. Kintu córiyotor mutalleka abi zabi hoiyóre, to social mediar moidde íbabe giya gorón, to kiñca kiñci gorón, ba manúicoré ar zonoré ke target gorón, yián no saze. Allah subhanahu wa taala beggúnoré hedayot douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.